non aprang IPC pulo non ke kopya samhita puno pinchong lo aprang IPC along ke section 153 alage lake national integration aputhak ili tumyong si India pipugdak nangi pulo tante lake ili tumhan nang arrest unlo 153 ateng ben aprang mangi non ke 153 alar non ke 197 along the top to la pen d pa close ta bilun no hala ke specific mucha ya da ke top to bangke arrest ut lake lake ili tum non CM henoda ke claim aman ninjin der hole na ke arrest gali lake uti laga India adet kapi pugi po alam kaning je la si tu mana arrest uncha under section 197D of the Samhita lagi non ke IP aprang ke IPC pula ya hello